Tong kwchang tongnai Tiprasarokno tong kwchang tongnani rwliya, kubun dopha bai phemlokjaknani thai sekjaknani abo hai kheno jwngjal kupulung bai kwrwngwi tongnani nangkha Tiprasarok. Buphuru ba jwngjal paisinai, buphuru ba sakni hao tongwi kubuni dopha bai thai sekjakmani, phemlokjakmani, satok pitok khlaijakmani yak kaksinai. Justice hani khorang tisawi chirik laiwi bo khorok bwswk le justice mankha. Abo haino sagorok salo bo kaisa mangpili kasawi phaiukha Tiprasarokni thai sekjagwi tongmani. Omorpur Mokorai kamini sai sai bosor romwi tongnai Tiprasarokni nok swbaijakha dumping center swnamnani mung nawi. Kubun thai kwbangma tongo, nok huk kwrwi aro swnamwi mano dumping center eba kubuni karkhanarok. Phiya Tiprasarokni tongthai thai simi da nuksi, abobo kok kasawi phaio, kha duwi phaio. Tiprasani jwngjalni koktwma khwnawi samo bachakya Tipra Motha tei dumping center no kasuwi khorang tisalaikha. O jaga o bo kam swnamna nai. Boro dustbin kainai boro dustbin no obo kasok kuchuno oro khibi joibo sar panong nai bo boro. Koi kani hai jaga tong o jaga o? Oro sat kani rok kanai. Boro te nang kang ke tebo nanai hi sai tongo, Tiprasa joto nang khubai bai. Chini jaga simi alka bo nanai hi sao, ADM sao. Nirok ni sai song najak nai ya, te alka borok ni no bo nanai jun. Rubber kai tongo, nirok ya ini sao boro. Aini bagwi no joto no koi jao. O raijo sorkar jaga no chwngno bumung khlai rijaknani. Phaikha. Aro chwng je nukha je oro jobordosti khai je jaga dokhol khai tongmani, tamo hin, kok khe tamo, o jaga, ei je aborjona khibi o jaga joibo sar swnamnai khe. Hwnkhe chini boktobyo khe hai si, oro je, oro kaisa jaga nuk, oro Mokarai para khamani wngya hwnmani 100 bosorni upor wngkha. Hwnkhe ei je malik, ei je jaga, bo je dokhol khai tongmani, nok tangwi oro jaga bo dokhol khai tongmani, bo boni buchuni age je bora rasi, je onek age theke ne bo oro jaga dokhol khai tongmani. Hwnkhe 100 bosorni upor boro jaga dokhol khai tongmani. Hwnkhe chini borok ba sijaya ba kagoj potro rok, ADC ni jaga tei je dokhol khai tongmani oro Mokarai kamini je chini Tiprasa bo je dokhol khai tongmani, abo jor jobordosti khai je sekmani, abono chwng belai khe chajakliya, chwng onnai. Abo chwng nugwi chwng bono bondo khaina, samung bondo khainani phaikha. Hwnkhe abo twi khe mano chini borokni jaga chwng ADC bisingni je chini borokni jaga no chwng segwi tongma nugwi tongo. Je nini factory swnamnai phu, twma bo kol karkhana khainai phu, twmai twma khainai phu, hakhe jaga dokhol khai tongmani chwng nugwi tongo. Hwnkhe amtwi mankhe ADC ni jaga pai thangkha hwnkhe chwng le bo jaga chini Tiprasa chwng bo jaga tongnai. Hwnkhe chini to chini ha, kristi, sanskriti, abono chwng rokha khai nangnai. Hwnkhe chini dophano bachari narwknani. Chwng uansukmani khe chini dophano chwng bachari narwknani. Je ha se chini ha kwrwi kha hwnkhe chwng kunu phano kwrwi kha. Chini kristi sanskriti ha abo tongna nangnai. Hwnkhe aboni bagwi ero je samung jobordosti khe samung je khaiwi je tongmani, je dokhol khai tongmani abono chwng bondo khaina bagwi phaikha. Tini bosor.